Nilip ahawar mass joining a mile long don suri sira pharot trok araratum BJP along kaching bedun. Inut arta ki jum hek aho sopi abortion ke claim pena jok doctors inut raikom psychiatry deng kaching nang. Aron repen ke pon theng pi denarong Bharat pathua klam atheng no long kinep long. Karbi Anglong live ataba birtang ton pen arjupanik tha. Lakhain kora pho Nilip MSC constituency ke parlo jangmi po chekloni phain kora nerkep arni chokyola ahawar donglangso aklamalong BJP mass joining MIP ke dopon ahut mithang asongalong pen ningka chethe ka we pen All Party Hills Leaders Conference Congress ASDC kadukave don suri sira pharot trok arat BJP racharia songalo chepa okdon tanglo. New Delhi along ke Prime Minister Narendra Modi, Assam State along ke Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma, Lapen Karbi Anglong Autonomous Council along ke CM Dr. Tuliram Ronghang alang litum henlo nonamat ingtang kring lapen jakong thedung arachari asong polote BJP mate Bharatiya Janata Party asorkar hindu. Kidamtang jangmi poni phaing kora ner kebarni Nilip MSC constituency along inglong arlok ke doarat lapen thoi ke doarat atum Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MSC Pavitra Rongpi atum ke Japon ke mesen lapen kaching thor asimbon ki pi ke pajir pen hakko pen non Nilip ahawara phan araje ke pachelar ke heklong pen Pinangan Nilip araratum All Party Hills Leaders Conference Congress lapen ASDC mithang asongalong ning kachethe athai ka wepen jok BJP rachari asongalong jakong anso se ki pipon thuji aphan donsuri sira pharot trok arat chingbedunno labangso amaya hut kadukawe rat kachetongke bangsuri trok sian bak arat chetong pon pusi pherangkia thengno lamthe jaipon Labangso maya long aluhi sarpo man ping pen ka chetong dun Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang chetong dun si rada long lam the ke jai ke ningi si dolonang an ke ilitum akemang akar inai ahem prek Indian aron alo along ketok dak article 244 eta hangbom lonang puta thanpon pen long vek ji puta thanpon non ningkan isi angbong Karbia khai BAMA ke pas mati ki unatum do piklo pinangan atum ke kapor ki le do sitak gorenga warsai ka ve pena jok Kerala Chennai Bangalore kachongdat atum aphan dakne thang Karbi Anglong long hedunga industries kimsi gorenga warsai ki people eji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen claim bomlo sita bang aphan long le ke pek kali lak la so mai long mai Kichari pon Nilip BJP Mondol Committee Amaipu Bapuram Teron Ahin Pensi Chari pon Kachitong Dun Karbi Anglong Autonomous Council Arts and Culture in Church EM Surjorong Par Nilip MSC Pavitra Rongpi Lakhaing Korapli Diopani MSC Sorbon Kumar Telenga BJP East Karbi Anglong District Committee Amaipu Roland Killing MLA Dorsing Ronghang MLA Vidya Singing Leng Chokyola Town Committee Amaipu Vinson Ronghang Ke Ongtung Rongasar SGB lapen man ping kedo abang piatum chetong dun si mai misen pen pichun pon. Presence
Tokyo la pen Sonjit Kro la pen Koilamati pen Samson Ingti Karbi Anglong live. Bokajan Police Station ke parlo Bokajan CHC mate Bokajan Community Health Center along inut arta kijum hek anim sopia phan inut Dr. NC Deabang abortion kuri dera jok raikom sai kheri de kachingnang Birta kirip dunlong atengi kedam tang jangmi poni phain ko rei siar ni Bokajan Community Health Center along inut arta kijum hek anim sopi oso chopat hetet pena jok oso kachewarji aphan hospital along an also apo tumpen one. Also pi apo bang online opedia men kithap ahud apo bang also pi artaning kan pressure ke pusi than pachobai dun detlo laso pi Dr. NC De along chepaklang damsi ahok oso chopathe binong kalima kalangma patinida lapen doctors kilang pen kithana tengki also pi pregnancy mati oso kachopathe cheklojon pli anbang dolo pusi beta longpo Bonda kopi koson pelone doctor saphan alang litum chinti pahem sosi oso kachiti phiji mate abortion ji aphan mathasi doctor saphan chuning rilo lapen doctor sitami alang litum kachuning rialam arju Bonda isi kamang humeme alam bang ke Dr. NC De bang oso phan langding ta arta chini penapot lason ke claim kle pu pudun desi raikom sai khi aphan birta pidet nang ji alar alangli also pi arta avi pinlang pu chini lor pen aphita lapuson abortion asai ke claim dun det penajok hamphang asong tum labang so alam arjulong si Bokajan Police Station along Dr. NCD apothak FIR mati lampoi pi pen raikom sai khia tum adimalong humri dampen alam ahok kalikalang patini si Dr. NCD apan Bokajan raikom sai khia tum karju ke pangthi ji apan thana long an hangpon আপুনি অকলে আছিল নে কেছটোত আৰু কোনোবা আছিল কোন আছিল মহিলা কৰ্মচাৰী কোন আছিল কৰিছিলে সিস্টাৰ কিজনী কোন হয় নামটো আপোনাক ফসাইছে নেকি আপোনাক সিস্টাৰখিনিয়ে ফসালে নেকি Sangti Hidipen Presentera Karbi Anglong live. Thengpi thengprang kacharai kom nang jilapen aklim ke e ponang jia porahut kumania bang phuatum aron repen thengpi kang hu ke pon kang ton ponpe asonsi ingnam rai kom asai khia tum tami aron repen ke pon a thengpi kenep dun pardun ron asonsi thekponlong Dongmukak Western Range angkang kedo Parokhwa Subbit Forest Officer Biren Singh terang lapen arisang hotum arniwang ke ton kilang aporahut Niphaing koraner kep ada porphai trokra chitim apor krongpli atowarpi ari mate bharat pathuaklam adungalong aron repen kewan mate kangho thengpi kadukawe plikebra hini sose kebi longpon lapen cycle humner kep an longpon pusi Dongmukak Western Range along an palipon tanglu Halapu Parokhwa Forest Subbit Officer Biren Singh terang pen kaning jepon ke Thengpi kang humati aron repen ke pon abang phuatuma phan kapachini pon thuke aniwang le kang ho thengpi pon pusitami aniwang tami nep ingnang pon ji pusi than pachini pon lapen aron repen kang hu ke pon athengpi ington nang pusi than pachini pon Kwan kibi dujila ali to nep long tengke 40 kb approximately cycle pen chotma mate motor pen kaprek pen adoma cycle pen ke wan sing ne apno hum kwan cycle humner kep jong si alang tum ke wang ilangar ita la son klembom bono de ni tum aku an so si dokmuka stapen baruka stapen aku nep thuila mane alang tum apan la so abang ke pon dia pon itu nan ke so bori pon
News Report, Karbi Anglong Live. West Karbi Anglong Building and Other Construction Worker Union mati thihek pen WKABOC W atum pen Satgawa hithialong mithanga sahem kimrang pen patang ponsi sahem kimi ingpupon. Bangso sahem kimi kangpupon amayalong West Karbi Anglong Building and Other Construction Worker Union mati thihek pen WKABOC W amaipu jogotiso lapen claim rapet arisang ho tumpen kacepatir pipon bangso asahem kimi kangpupon amayalong aluhia man pengpen kacetong dun. Bangso Building and Others Construction Worker Union Tiripi amaipu Dilip Kiling Advocate Santanu Rongpi Bidisar Dhonison Kramsa Abarim Songtrok KPLT M Ex Home Secretary Protap Terang Atumpen Kedanglok Penangan Kithe Kiding Atum Chetong Dunsi Man Kedo Karbia Poho Pen Archopon Rintisi Tiripi amaipu Dilip Kiling Arideng Pensi Sahem Kimi Ingpu Pupondo Sahem Kimi ingpu pondet penapi mai kedo hut labor aron mate kasong dat arat atum akiduk kisung aputhak kaiki kachirap thekji aphan tiripi mai pu Dilip Kiling lapen Advocate Santanu Rongpi atum pen pinangan alam than pachini ponno lapen lakaduk kave mai juddet penapi pherangki atum pen kachepat hingno ponahut Building and Other Construction Worker Union mai pu jogotiso angton pen ke pachini ponalam the Arju Panikta. Choklem chuda matung phan konane message kilong ke dulo website ki wanji sitame niltum dui dulo labang so awar sai niltum wan pusitame nai chudeng dunya atum han sita puthot kachuningri padikrim lo je document jewan be polon te niltum da labang so awar sai ki tije bang ki thede ji Aadhaar card voter ID PAN card, foto, bank account, labangso a dokumen jong se ciwan be polong te niltum da labangso jikunu niltum sarkar pe nawar sai wan thek pusita minitum pide thedat atheke ladak without document pen bank nilitum da delo sarkar tum sitame ilitum aphan copy sinang pipa nai pija son nido sitame ilitum hana pi thelu dokumen jong se ciwan ilitum chupa chokon de polong te son thak sin ilitum da halaso ang thun ben sini tumta dokumen abe polong teni tumta pirik thera tu tase prabjin pe nili tum malong labangsu sai he malong na humri lopo te tipia war sai ma pusita nili tum than mum ponthek po Dongkam mukam pen wiki be Karbi Anglong Live. Lakha Sirkep Amreng constituency ka parlo jirikindeng hawar Woterang Langso polling station along All Party Hills Leaders Conference asong atum Lakha Sirkep Amreng constituency abitung atum kahumridam Labangso polling station kahumridam amay along All Party Hills Leaders Conference Lakha Sirkep Amreng constituency amaipu Laflin Hanse pensi mai charipon Bangso hut All Party Hills Leaders Conference tiripia mai pen kursing timung ke Japon along Resika Milikpi APHLC Baithalang so LAC mai pu Bikram Hanse pen ke danglok penanga natum chetong to renti Labang so mai long ke bang jilangar ni koson si All Party Hills Leaders Conference asong laan so se ke pangtang pon nang jima pu alam woterang langso arat atum pen chethan pon si ingsam jin pen mai pechun pon puloto kontrak kam piolo pu chapaklang to cita abil kilong le bang hangjo kadi di rat long ke tangkal lele ma lele lo kadi failure lo kadi non head jong atumi head jong India government pen corruption kinep jong si munitum corruption claim lo politician to manene to officer to corruption claim lo tangte government pen toy department do ED pu enforcement director mate enforcement directorate pu isia department do hala so department tu liram rong hang hem people opinion ni dam nang ko ichu panglim do wek lo posi ke dam lo kedi nang lidum dak voter rang lang so hela ke isia drama chot posidili birta nang pino namunit athe PGR hala chisok ulo matidi hala so
kepang sami fansi la sosai ke claim sini le birta long no lagi BJP tu masih nang than lagi nili malagi ning le BJP tu masih la bang so report nang pi la ke PGR kepang sami fansi la bang sosai kining ge kang itu lapen non istil tum ke chini nahi bang ke Karbi Anglong arat ke BJP fan ke aning ke thia velu alang tu uruno doi tho job card tho ration card tho pupen ke Karbi Anglong reng re pu bang ke Karbi Anglong arat ta chini lu lasi non ke bang jiar ni ke alang tum han ke APSLC long ke do Karbi rat Anglong arat selang tuman pare Jiri kindeng pen Samsung ingti Karbi Anglong lai Kedam tang jang mi puni phai ko raner ke warni por phai isira achitim apor malong dongmukak police station ke parlopon narlong ati adarsa ME school athing nolong ihum truck chingkoi phit dongmukak police station angkang narlong ati along ihum a truck chingkoi phit ka chingkoi phit a truck a number registration la ke AS 11B 2094 hormu ke wan bom apor hutsi chingkoi pon phit haladak arada tumpen pherangkya thengno nangge pachini dona tengke bangso gari ke vek mate katewar bang asap aring solo sitami tong se ko pense kachelang dam along pon phit nona marabang ke thang thelang lapen ke vek bang hor araki lapen bangso gari along ke doke chenong aan pusi pachini pon lapen ke ponje dim la ke utar borbil si bangso hormu ke ponji pusi pachini pon bangso puthak Dokmuka rai komsai ki apan birta pale pon longdo bonta birta ke tok boma por hot anabang ke rai komsai ki atum adimalong an ledun dela ali are phupan mata lana ni ke theta are blok se wa are blok ma no dak bang ke paso ne la da rakhi ma da ni le ma pai bang ni le ma pai long ma te rong pe ni le pa hoi long dak bang ke alang li busai ne da lo dak bang ke apai na patong la ni le ma pai anta Parang nolap lo, dak masih swab lo, masih driver bangke, langsung driver bangke ni dia tengok lo, lagi driver bangke, driver bangke nang tep nanti lo, langsung nili bangse, agar lo nili bangse, kalau bangke tuhan hangse, bangnya bangke tuhan ke, pakai gam lo, angke, kikrep ta, driver, kedohin se, agar ini kikrep. Coba lihat lo, ala, bang ini bang lip hangsong baru sih ngapa teng nam wang sih, ngapa teng nam wang sih, ada bor handak pasan nam lo, ada bor han pasan nam lo, ada bor han pasan nam dia tuh enggak anu lo ambek tewu lo. Hawar ke hat pen harsing rongpi, Karbi Anglong lai. Hanse cintong anukum atirim. Cicini ne pin pena jok penang an mithang amat kachepang thek thela pen kachicini ne si ong munaklo laso puthak kedo an hanse chinthong nokhum kachepachini ponja phanpura hanse chinthong nokhum chingrumamai pedopon kedamtang jangmini phaing kora troxy arni wothat langso serdi hona klamalong hanse kedo an chingrum si kecheng si aphan hanse chinthong nokhum chingrumamai pedopon Bangso amai long mai pu long sing hansi kachapai phupon amai long kong chun bang rasing hansi ahin pensi mai ke phalam the than kajirmi pon Bangso amai long alihi sarpu aman ping pen kachopa pon lake rong bang mati chinthong Karbi richo rong arak hemari hansi aphan chopa pon lo lapen bangso hut Karbi Anglong pen west Karbi Anglong angkang along kedo an hansi chinthong nokhum chingrum amai long Jumisen atirim apusar pisar angthun alamo chingki chithan pon rintisi ingsam jin pen bangso ingdeng isi hanse chinthong nokhum chingrumamai pachun pon nitumta isya nokhum pena ke chingrum pen chope ongdung gi pugni tumta chuma thalo lo sipini bang no bang son nitum ke bang phan paunang palam ta kali bang Karbi kup ti tum phatan nitum ke biduse charji ponji alang nituma ada to pen nitum thasin thong tuman nitum ta chope mesanji ara chope onungi phan tum ke do nitum ta isya khei pi mane no isya kur pi ko son nitum ko nitum ta Jurus pono na phang ko an sosya ke ongi phang si chubori mon thulo sini ni aro arim du bigla
lasi pisar pusarang tun cing tum si nilitum la hansi cintong kacing rum ke japan kacuci ni thai japan si nilitum la so conference nilitum family conference nilitum polo la nilitum hansi cintong ke plan koson men si hansi cintong amen ka chelong ma kopi pen si kelong ma la hai ko amen nilitum kacing tum la pen kadu ka we ko ke mi tum cing ni de ji pusila so pachini dak japan si nilitum pini hansi cintong Cintong pen hemari rong par, Karbi Anglong live. Tang te pinya dawa birta ki lapuan si kang ton paniklo.